Dlaczego warto robić dwie mieszanki na lód i nie tylko na lód? No przede wszystkim, żebyśmy się dopasowali do sytuacji. Nigdy nie wiemy, co rybkom będzie bardziej pasowało. Spożywka czy ziemia z robakami, ale także przykładowo w łowisko wejdą małe okonie, będą niewymiarowe, nie będziemy chcieli ich łowić. I jak będziemy mieli tylko jedną mieszankę, przykładowo glina z robakami, czy nawet tam dodana zanęta, będzie tam joker, sochotka czy pinka, to nigdy się tych okoni już nie pozbędziemy. One się tak długo ustawią, aż wyjedzą całe mięcho i na pewno będą przeszkadzać przez dłuższy czas, ale przykładowo byśmy mogli sobie w ten sposób zanęcić jedną dziurę tylko zanętą i zobaczyć, czy tam się ustawi tylko biała rybka. Być może, że tylko się ustawi płotka, okonie podejdą, będą zniechęcone i odejdą. No i nigdy nie wiadomo właśnie, co tym rybkom będzie pasowało, czy spożywka, czy robactwo. Warto mieć zawsze przynajmniej te dwa warianty, te podstawowe. Zanęta i glina z robakami, czy ziemia torfowa, jak w tym wypadku na lód. Spróbujcie.